Universidade Nasionál Timor Lorosa'e kontinua hala'o graduasaun loron daruak nian ba finalista hamutuk 398 ne'ebé mai husi fakuldade haat. Serimónia graduasaun loron daruak ne'e realiza iha CCD, Caicoli, Dili, sesta-feira ne'e. Reitór UNTL João Soares Martins hato'o apresiasaun ba graduadu sira, tanba felizmente finaliza ona sira-nia estudu ho susesu. O autor mais importante é vocês. Eles podem investir, o pai pode dar 1 milhão. Se vocês não, vocês não. Enkuantu reprezentante graduadu, Delisa Mário da Conceição espresa sentimentu kontente, tanba hakat liu prosesu estudu durante tinan naruk nia laran, no ohin loron bele konklui liuhusi graduasaun. Os graduados das seguintes faculdades: Faculdade de Economia e Gestão, Faculdade de Filosofia, Faculdade de Ciências Sociais e Política, Faculdade de Turismo, Artes e Indústrias Criativas e Culturais, sob o tema Graduados Qualificados, Responsáveis e Éticos na Era da Transformação Digital. Somos hoje convidados a refletir sobre o nosso papel enquanto recém-formados num mundo em constante mudança. No graduadu hamutuk 398 ne'e mai husi Fakuldade Siénsias Sosiais i Polítika, Fakuldade Filozofia i Siénsia Teknolojia, Fakuldade Turizmu, Arte, Indústria Kriativu no Kulturál, inklui Ekonomia no Jestaun. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.